Viaxando llega a Barcelona. Na actualidá, Barcelona ta reconocía como una ciudá global pola so importancia cultural, financiera, comercial y turística. Barcelona ye la capital de la comarca del Barcelonés, la cual ta formada polos municipios de Barcelona, L'Hospitalet de Llobregat, Badalona, Santa Coloma de Gramenet y San Adrián de Bedós. Na nuesa visita conocimos el Muséu d'Art Contemporáneo de Barcelona, una verdadera prestosada. Tanto la Plaza Cataluña como la Catedral de Santa Eulalia son sitios que nun te pues perder. Esti ye'l Petit Palau, el Palau de la Música Catalana. Y esto, l'alucinante Casa Batlló. Les vistes dende Montjuic son impresionantes. Despidímonos de Barcelona dende l'Arcu del Triunfu.